Isi pikiranku kamu. Jadi terlalu banyak buang waktu. Dari atas sampai bawah anggun. Baby know that I just wanna be with you. Sia-sia kepikiran. Malam-malam sendirian. Scrolling TikTok fitnya. Isi cinta-cintaan. Know that one day I will ask you to be mine. Boy, jangan malu-malu boy. Kamu itu lucu boy. Don't waste my time so please.